haino hailam sogo sukhane khurang nai tongnai joto viewers rongno sing tabok nailainai online Kokborok gospel Rwchabmung Batailaimung Panda2021 Pandani Batainai No.20 bini Rwchabmung no bini bumung ongkha Khumpila Tripura tei bini nikuma ongkha bononto para khnamani yagulo norok bini Rwchabmung no khnatok jakhangke tubang views tai like rui support khlaiui reply khlaiui second round no rohordi Fading ke sengtabung naileno bini Rwchabmung Pila kathang kaito na Hambai ro ani bumung ha Khumpila Tripura ani para khlai bononto para ani Rwchabmung ni kokthai khlai nono karai phaidi khlai ang tabok Rwchab sinai sang mannani nini Kokborok ang lehim sagay teibo se birmang kayo ang lehim sagay sang mannani nini Kokborok ang lehim sagay teibo se birmang
sedih mangkayong melukai angin jadi hak sama ani turun nini terpagi